Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama rasanya kagak baca cerpen Betawi. Rasanya kangen kayak kagak ketemu pacar. Nih hari, Pok Rini mau ngebacain cerpen Betawi yang judulnya Ngintip, buatan Bang Jantuk. Pesta pernikahan Jalil versus Saroh telah selesai seminggu yang lalu. Yang biasanya Jalil kongkoh sama gengnya, ini hari kagak. Lantas aja temen nongkrongnya ngomong, "Din, bagaimana ntar malam? Malaman kita intip dia. Pasti dia lagi bongkar pabrik." Kata Ojak, Oke. Kata Udin, setuju. Udara terasa dingin, Udin nanya, "Udah jam berapa ini?" Ojak lihat HP-nya. Ternyata udah jam 1 malam. "Jam 1, Din," kata Ojak. Sepi amat ya. Ojak balik nanya, "Jadi nggak? Kalau kagak, gua pulang nih." Akhirnya mereka jadi untuk ngintip temennya yang pengantin baru. "Roh," kata Jalil. "Apa, Bang?" jawab Saroh. "Roh, ini malam abang mau ngerjain temen abang Udin sama Ojak." Ngomongnya Ojak agak pelan supaya kagak kedengeran emak babanya. Lantaran kamar Jalil bersampingan sama kamar orang tuanya. "Ngerjain bagaimana, Bang?" tanya Saroh. "Begini, tadi sebelum maghrib jendela samping kamar kita abang peperin tai kotok." "Tai kotok?" kata Saroh. "Iya, tai ayam yang hitam. Ntar hordeng lu buka dikit biar berebut," kata Jalil. "Biar ngapain, Bang?" tanya Saroh kepada Jalil. "Ntar lu tahu dah," kata Jalil sembari ketawa kecil. Kagak berapa lama Udin sama Ojak datang. Kerandak, kerendek, kayak maling amatir. Jalil mulai bercanda sama Saroh. Ojak nyolek Udin dan berbisik, "Udah bercanda, dikit lagi nih, Din." Dari dalam kamar Saroh ngomong, "Bukain ini dong, Bang." Langsung mereka berebut untuk intip dengan cara menempelkan mukanya ke sela-sela jendela yang hordengnya kebuka dikit. Udin dorong pala Ojak pakai pala. Begitupun Udin kagak mau kalah. Mereka telah membersihkan tai kotok yang dipeperin Jalil ampai bersih. Setelah sadar, Udin nanya kepada Ojak, "Bau amat tai kotok ya, Jak?" Sembari ngeluarin udara dari hidungnya. Saat mereka saling tanya, lampu kamar dimatiin sama Jalil. Udin kesel. Ya, dia matiin. "Balik yuk." Suaranya pelan, Ojak manggut-manggut. Sesampainya di tempat terang, mereka saling tunjuk muka yang belepotan sama tai kotor. Ojak sama Udin teriak, "Kurang ajar lu, Jalil!" Nah, makanya kalau zaman sekarang kagak ada tuh rumah yang terbuat dari bedek. Semuanya dari tembok. Makanya kagak bisa ngintip. Tapi jangan lupa ya, kalau ada iklan jangan di-skip. Satu lagi, like, subscribe, dan kirim ke teman-teman semua. Dadah. Muah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.